E così ti fai porri, a quanti ne hai? Due porri, però non abbiamo cartine! Ma te ne ho? Non mi menti, ce ne ho due cartine, a me se vuoi le prende e ce li facciamo tutti e due a ruota di cranio. Sono gonfio. Quello è Luigi, un famoso pusher, minchia, fumava da quando era più scherzo. Un uomo, uo' asciutto! Se tu non mi dai il fiume di quei porri, io mi sento male! Sì, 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 la tante mie porri, che non mi faccio il mio compagno. Hai capito il brutto besterga? Se tu non mi dai porri, non ti muovvi di qui! Oh, one minute, mi sento messo per dovere cannes, fai c'è su mare, fai c'è su mare, fai c'è su mare, fai c'è su mare, fai c'è su mare... fai c'è su mare, fai c'è su mare... no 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 no